makgulong a matala. Etsotso ke mashome a mabedi le metso mmedi ka morao hora ya borobong. Lehodimo le letle, lehodimo le letle, lehodimo le halalelang. Modimo o reng ha o re shebile o le lehodimong ka ketso tsa rona. Na Modimo e be re a gopola hore ka tsatsi le leng o kile wa itshola ntate hobaneng o entse motho. Modimo o reng ha o re shebile, o reng ha o re shebile. O reng Jehova ha o bona matsoho a rona, o reng Jehova ha o re bona bosiu ntate bosiu. Re etsa ketso tse swabisang, re etsa ketso tse nyonyehang. O reng ntate ha o re shebile. Hobane Modimo o sa robaleng, o Modimo o sa o tseleng. Na Modimo re a hopola hore o kile wa itshola hobaneng o entse motho. Na Modimo rona re a hopola lefatsheng lena hore o kile wa itshola hobaneng o entse motho. Letsatsi le letsatsi morena re a tletleba. Ha hona letsatsi leo re sa tletlebeng ka lona. Ha hona letsatsi leo re sa leng ka lona. Ha hona letsatsi leo re sa rohakaneng ka lona. Ha hona letsatsi leo, ha hona letsatsi leo ka lona re sa phuthing ditopo ka matlong le makeisheneng le diterateng le thoteng hohle Modimo lefatsheng lena la hao. Ha hona letsatsi leo re sa phuthing ditopo, re be re phuthe le ditopo tse seng di bodile. Ha hona letsatsi leo ho sa nkgeng madi, ha hona letsatsi leo sa nkgeng madi ya motho Jehova. Ha hona letsatsi leo sa nkgelweng ke madi ya motho eo mmupileng ka setshwantsho sa hae. Modimo o reng ka rona? Ha o dutse le mangeloi, ha o binwa difela, ha o kena thapelo, o reng ka rona hle Jehova? O Modimo, o ntate. Modimo ha o no re bopa, ha o no bopa motho o etsa motho, o no re bopa Modimo re katwe. Na Modimo o no re bopa hore re katwe, re dule re katilwe, re katwe ha re robetse, re katwe Modimo ha re le meketeng. Na Modimo no re bopa hore re dule re katilwe ka nako tsohle le ha re le meketjaneng ya rona ya boithabiso. Na Modimo ha no re bopa, o no bopa motho
gore go be teng motho ya mo katang letsatsi le letsatsi re katwe re be re katwe le dikolong re katwe Modimo go bobe le batho ba re katang dikerekeng nagana re bopa Modimo no re tlamea o dula re disitswe re disitswe rona jwalo ka batho bao ba fileng kelello bao ba fileng go nagana bao ba entseng gore ba tsebe gore ntho ye mpe e jwang ba tsebela ha o nkga gore mona go a nkga go bodile motho yo mmupile Modimo gore a tseba go kgetha pakeng tsa botle le bobe yo mmupileng Jehova gore a tsebe go kgetha pakeng tsa botle le bobe na Modimo a no re bopa o no re bopa gore re tlo blame lefatshe mona ntshwarele momamedi gore re tlo tletleba re tla tletleba ka sepolesa re tla tletleba ka gona re tla tletleba ka dithethefatsi re tla tletleba ka gore go tletse rona re etsa eng rona Modimo a ko re fe re etse eng o re bopile wa re fa kelelo ko re fetwa le ke dikokonyana Modimo re fetwa le ke dikokonyana di a re feta ka o nagana dikokonyana tsa dikokonyana ya go bohlwa shabe mesebetsi ya bohlwa re fetwa le ke bohlwa re fetwa le ke dikokonyana Modimo di a re feta ka o nagana re fetwa le ke dinonyana di a re feta ntate nonyana ikeke ya behela isina serobe nonyana ikeke ya behela isina serobe nonyana ya tseba gore pele behela tshwantse e ahe serobe sa yona pele e ba le madinyana tshwantse e ahe serobe rona Modimo ngwana re boetsa gona jwale re sena le serobe mo ngwana a ka dulang teng ke ka ho qetelong o fumana ngwana a lahletswe sefateng a beuwe tlasa sefate a tholwe ke mofeta ka tsela re go le dinonyana di nana le re feta gore pele e behela nonyana e aha serobe pele amen ba le madinyana nonyana e ba le serobe mo madinyana yona a tlang go dula teng le mo e tlang go fepela madinyana a yona teng re fetwa le ke dinonyana re fetwa le ke dikokonyana ka o nagana ke a gola ga o ka tshwarwa tlhodisano ya go phapha Modimo re ka tswa pele ha o ka ha tshwarwa tlhodisano ya go phapha ha o ka ha tshwarwa tlhodisano ya go phapha ha tshwarwa tlhodisano ya go tseba haholo ha tshwarwa tlhodisano ya bo clever ha tshwarwa tlhodisano ya manganga ke a gola re ka tswa pele Jehova re ka matha pele e ka ba rona di number 1 e ka ba rona ba fumanang distinction
modimo re ntse jwang rona hantlentle ho etsahetseng ka rona ho etsahetseng ka rona hantlentle ke eng ho etsahetseng ka setshwantsho sa hao gore motho o mmopileng ka setshwantsho sa hao e be sera fela gore e be sera bathong ba bang e be sera fela motho a iphetole sera bathong ba a fihle fela a ba bolaya a fihle fela ba bolaya motho a bolellwe ka makgetlo modimo hore a kganne hantle a ske a seha tsebe mo mmila o reng a ska yena a sehe tsebe modimo yena a sehe tsebe a kganne lori e senang mariki modimo motho e le motho a kganne lori e senang mariki motho ya tsebang hore o kganna lori e senang mariki a tsona motho a kganne koloi a tauwe modimo a tauwe tawanyane ya maoba le maobane a tauwe a ba tawa a tauwe modimo a tauwe a kene ka koloing a tseba hore a tlameha tswa modimo na le ntho engwe mmakatsang ka yona ya re ha o qeta wa re fa setsheo modimo wa re fa smile wa re fa pososelo nako nngwe motho enwa emong a bososele le wena a tlo o bolaya gore modimo wa re fa gore nako nngwe a bososele le wena a the ke yena a batlang ho qeta nako nngwe a the ke yena ya tla o tsamela le dikopano a tshware dikopano a ntse a bososela le wena a bua le wena a o dumedisa modimo gore o entse ntho engwe e mmakatsang o Jehova utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ho etsahetse modimo ke a botsa hore ha o re shebile o bona phofolo ena ye o e bupileng ka setshwantsho sa hao o ileng wa mmea le tshimong e kgolo tshimong ya Edene thotse o shebile Jehova le hodimong la hao o dutse tafoleng ya hao e halalelang shebile metsamao ya phofolo ena shebile metsamao ya setshwantsho sena se tshwanang le wena modimo o tlo re bona hore re sele ha kakang re sele ho ebileng re na leng le dintho tseo re sa di tsebeng re di bitsa eng ka Sesotho le ka puo ya rona re di bitsa ka sekgowa re ke di WhatsApp group mo re buang manyala mo re buang batho ba bang hampe modimo mangelo ya hao a reng hantse a bala go le ka Sesotho ha ke tsebe ke bitsang ke ntho tsa sekgowa tseo re kopanang le tsona hona jwale di WhatsApp group tsena mo batho ba kopanang ka leshano ho senya batho mabe ho roha ka batho gore batho ba be fela le WhatsApp motseng o itseng ho be le WhatsApp Jehova modimo reng ka dintho tseo a ke tsebe le ibitsa ka Sesotho Jehova rena e bitswa eng ho na le WhatsApp group fela motseng o mong le o mong gore e buang gore ha ke tsebe e buang dintho tse swabisang e buang dibodu e buang kore wa tswa o kila utlwa sebodu sa katse e shweleng sebodu sa ntja e shweleng e buang dibodu sebodu sa tlou e shweleng modimo di teng ntho tse jwalo di a etsala di etswa ke rona motho yo mmupileng ka setshwantsho sa hae ke a o jwetsa modimo ke bua le wena o seng ona ko o bolella nnete ho na le dintho tse bitswang di WhatsApp group tse buang manyala tse buang masa kokometse ha ke tsebe ka Sesotho ke tla e bitsang Jehova ha ke tsebe ke tla e bitsang
rena yona ka sekgowa ba e bitsa WhatsApp group modimo ka Sesotho ke tla e bitsang ke eng o reng o potelang ha ke tsebe ka Sesotho ke tla e bitsang o reng wena kapa modimo ke e bitse pota mo o pote mo o qete mo group ha ke tsebe ke tla e bitsang ha ke tsebe bitswang ka Sesotho ke pota o qete kapa pota o bo pote hape o pote hanyane group ha ke tsebe modimo reng ka rona monna o tswa bolawa matsatsing a fetile moshemane monyane DJ Waras eo ke neng ke mo tseba eo nkileng ka makala ke mo utlwa a tseba o bua puo ya Sezulu a thungwa shwa ha robala ka khotso mme ke tshedisa le ba lelapa la hae ke re phephi lona ba ha stock askis le bana ba hae ke re askis ke ntwe bohloko le hlahetseng ntata lona tlo shwa a le motse 40 fela 40 ile ngwana impa ka jeno re mo bitsa mofu ka sethunya ka kulo modimo motho o etsa ntho a e tsebang gore ena ha tlameha ho etsa ena a se yona o a etsa motho a nke moaho a tseba gore moaho ona ha se wa hae ha tlameha nka a nke jwale re be le motho ka kantorong ya tlameha gore a lwantshe bothata ba moaho a dule ka kantorong a ina le matla wohle a ina le kantoro e reng ho yena monna tshwara diketane ke tsena o ile lwana hore ho ske ha etsala ntho tse a dule ka kantorong ntho e mpi e tswang ke batho e be bole ha ntho e tlameha hore e thijwe e sa tloa fatshe e tloa fela fatshe e hate man trap di deng ha o fuwe matla o fuwe kantoro ya hore ntho o ithibe ha e tloa fatshe e hate trap di deng ha e tloa fatshe tsebe o fela to dutse ka kantorong o dutse ka kantorong ya tlamehang ho yema a thibe meleko pele meleko e leka motho ya fuwe matla kantoro thiba moleko pele moleko o leka setjhaba ke a ipheta hape mohlomong e la palong thiba moleko pele moleko o leka setjhaba ha o leka kantorong e thiba meleko dutse motho ka kantorong English ke ena reasoning ke ena Senyesemane ke se mo reasono kuna mabaka ke yana ka mona ho bola le botlolo leo le rekang ho manga mabenkele le re ha o ka le bula hangwe o be sontso le kenya ka sehatsetsing mme o etse hore seno o se qete pele ho matsatsi a mabedi hobane ka mora matsatsi a mararo se ka nna sa o kudisa khore le botlolo la dijo le a bua hore nje pele ho matsatsi a makana ka mora matsatsi a makana motho tla kula motho a dule kantorong dilemo le dilemo ho bo ho bole ho bole di tavern di ngata ho feta dikolo
Di-tavern di ngata ho feta dikereke. O fumana strateng se le seng di-tavern strateng se le seng di apere mese ya lenyalo kaofela ho ya kwana. Di le ngata le ya di-tavern ho ya kwana. Makeisheneng a rona mo re phela. Me ha o hlaile mathata batho ba lla tla utlwa ba lla ba qala ba lla ba re yes ba tseba bothata bo bo rena le mbona di-tavern di tletse haholo. Batho ba fuwe monyetla wa hore ba rekise jwala haholo. Ha ona motho a sa batleng ho phela. Ha ona motho a sa batleng ho phela empa re ka phela hantle. Ka tlhompho. Me hona le motho ya filweng kantoro ya hore a shebane le bothata boo. Mabenkele. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Motho motle kore a ke tse modimo o reng kore hona jwale o reng Jehova o reng ha o bua le rona. Kore re a o makatsa letsatsi le letsatsi Jehova, re a o makatsa letsatsi le letsatsi, re etsa dintho tseo sa tsebeng hore na re di nka kae. Letsatsi le letsatsi la o bo makatswa le ke baruti ntate. O makatswa ke baruti ba tshwarang buka ena molomo moghubedu, buka e ntsho ba o makatse mdu ba o qake. O qakwa ke moruti wena modimo e motle, modimo ya halalelang. A o qake moruti ka ntwa di etsang. O sala o ipotsa dipotso re banna jwale moruti ho etsaetse a o qake moruti ana betsa ka letolo maobane a tsama ka lengwele maoba le phutshwile lengwele o fumana hore ha re sa phutshwile lengwele. Ke rata o kopa e mong le mong ya filweng kantoro ya o thibela masawana na etsahalang. Hela mosadi, hela monna. O fuwe kantoro ya hore o thibe meleko. Thiba meleko pele meleko e leka setjhaba. Hohle Afrika Borwa mona. Dibaka tse rekisang jwala di phela dikolo tsa rona le di-university. Bana ba rona ba tswa di-university ha ba tswa dikolong ba tswa di-high school ntho a pele ba kopanang le yona ke tavern. Empa hona le motho ya leng ka kantorong o teng ya leng ka kantorong ya ka thiba nthwena ba teng ba leng ka kantorong ba ka nthwena e ka emisa ka motsotso fela. O ke wa ba ka kantorong ena le matla ba o hlola ho sebedisa matla kantoro eo. It can't be. Wa ba ka kantorong ena le matla a hore diphetho di ka ba teng o khoro ntho ka yemisa hona jwale ya ba o hloleha ho yemisa ntho eno o le ka kantorong ena le matla ena le molao. Moruti maine ke tla ho wena mehlano metsotso pele hora ya 10 ha ke tsebe moruti rena modimo o reng ka rona ke tsebe wena wa tseba o tla ko bule buka dibuka re manganga hle re tseba haholo ebile ona jwale se re tseba le ho feta modimo ona jwale re nana ke a o jwetsa re nana re tseba le ho mo feta. Motho a tshabe hore a roa ke modimo a tshabe.
ha o ile ha hana banna bo jobo empa hona jwale batho ba tshabe motho motla bue fela hohle hona mona lo bo marara re modimo hayo man modimo eno hayo man tsa akora bue fela motho bue fela ke dintho tse mamelwana le ke bana ba rona kore ha o sana le ntwe bana ba itshabang a isa le ntwe bana ba itshabang bana ba sa tshaba le koloi ya mmabitleng ba ema monyako ba ishebelle bana ba sa tshaba le lekase la mofu mina kontse fitile motho no ipata ha o fetwa ka le ka ona jwale ha ba sa tshaba le ka sa ba be ba tsho ba mo patile ka eng ha re shebena ibe ba tsama ka ena ka casket e mongwe a mmona feta mo re hai lena hai ha le shy khona le ka selena man ha ke paper bag ke ding modimo o reng hle ntate ke a mo ruti maine hona jwa ho na le monna kae ha le shano monna a modimo monna ile ngwa mo beha tshimong ya Eden ha le shano le lemela ha ibile le purple kore ka mo a leng le shano ka teng ha le shano monna o le shano le lemelena la ibile le kentse ntho short pen o le shano re leleme la hae le apare short pen kore le re gatla khara short pen le apare kapa le ikenye kore modimo mo shebile monneno kore o mo shebile monneno re kore o le shano kore short pen e ka molomong ka bona short pen e seweng ka skere kore o le shano empa ke monna o le shano re leleme la hae hle le kene ka rape muda e seweng ka skere sa dinku le mosadi o teng ka mona le yana ha maka mosadi jonna we ha le shano mosadi o le shano kore maine kena hlamona maine kena mfukeng kena moruti wa ka kena ngwana chief kena modimo o reng ka rona kore ha le hodimong o reng ka rona ha re sheba ka ntho tseo re di etsa ka mona motho o sa tshwerwe ka dithunya tse ka mona motho ya tswang ka ntle o South Africa o tshwarwa ka di-passporto tse 500 mamang tsa South Africa a tswa bo Mozambique kwana ke 500 and what passport a tswa ka tsa botso a modimo jo we maine o kae ntate Motaung moruti wa ka nna ke tshepile wena modimo o reng hle monna ha re shebile a shebile thuso a shebile maine a shebile mosia a shebile mofokeng a shebile mokwena a shebile hlamini o reng modimo o re modimo ha shebile le bana kore ke ka ipotsa ntate maino ba letsatsi le letsatsi modimo o bona mehlolo letsatsi le letsatsi o bona ntho tse ntšha tse wa sa di tlwaela le ka mo re reng ke ka tluntsa ya ketsa molao o bona ile mathata kore o sna ya ihlomphang ao bathong maine bua modimo reng ntate Motaung ha ke tsebe ha e ka ba ke fihla hantle ho wena oba re batla re ba le bothata ba kgokahano o monate jwang kore ho monate ke utlwa ha monate
ha o re South Africa ho monate ntate Motaung ke a phaphamala tsamaya ngwana mme modimo o reng a modimo o reng Mofokeng ntate Motaung ha ke mametse naneo lena ai ha o amme dintho tse ngata haholo phoka jwale ka ba ka dumela mohlomong o no re ho nna maine ka jeno ke ba fe kgetha ntho batlang ho eja kgetha mo kgetha o re na o jang o tloela eng kgetha mo ratang ntate Motaung tsamaong ya lenaneo lena kakata ho na le ntho ka hara tsona di le ngata tse nkammeng haleluya yena ya hore na motho hantle ke motho sebopua sa modimo eba ho na le mo modimo reng ha re sheba a ipotse hore na ati sebopua sena ke mofuta o jwang king ntate Motaung re santsha re tsholo jwalo o tsebe ke ntse ke ngwatha ke tshela plating yaka hona le engwe yo buileng ka yona moruti wa yena ya hore hona le nako ya hore fela motho a o tswele matla ka dipolelo a o tswele matla ka dintho ho be le di WhatsApp group mo ho retlwang batho mo ho sehollwang batho ntate Motaung hobane le makgotlanyana a ikgethileng ao hantle morero le mokokotlo wa ona e leng ho lematsa bana ba modimo ntate Motaung ke utlwile hantle kare e re ke ngwathetsena tse pedi jwale le nna ke tlotla ke kepela ka tsona momamedi serele lenanong le leholo la makgulong o utlwile na motho keng o utlwile gore ho na le batho ba morero wa bona e leng ho lematsa dipelo tsa bana ba batho ba morero wa bona e leng ho utlwisa bana ba modimo bohloko ntate Motaung ha hona ntho e bohloko e tshwanang le eo empa ka jeno le nna ke kopa ke re bontshe momamedi le hlakore le leng le khonolofalo ya batho ba o etsang jwalo haeba ha ona batho ba o etsang jwalo tshwanetse go botse modimo na o tseleng e nepaitseng haleluya ntate Motaung ke a tseba hore o na le sehlopha sa hao seo o se ratang ha o tsheetsa dihlopha kaofela hobane nna ke tsheetsa bafana jwale ntate Motaung ke ye ke dule ke shebelle papadi ya bolo wa tseba sebapadi se thekelwang ke se tshwereng bolo o re maine sebapadi se rauwang ke se tshwereng bolo sebapadi se sutumetswang ke se tshwereng bolo ntate Motaung sebapadi se o tla se bona se qhiletsa se be ona tshwere bolo haleluya haeba ha tshwara bolo ha o hlokahale ditlhaselo haeba ha tshwara bolo ntate Motaung ke re ha ho hlokahale hore ba direng ba mo atamele lebaka le ba bitsang ke bolo ye o e tshwereng eba dikelellong tsa bona moruti maine pota ka mona eba dikelellong tsa bona ba re bolo ena ha e tshwere o na le monyetla wa ho etsa eng kapa eng a ka ba kotsi ho rona a ka hlabantla a ka neletsa ye mong a dutseng hantle tate Motaung haeba ha ona batho ba o sehollang ha wa tshwara bolo haleluya ha ona batho ba buang ka wena ha wa tshwara bolo haeba ha ona batho makgotla dulang ka wena ha wa tshwara bolo tate Motaung ke bua nnete haeba di hoteleng ha o joe ka wena ha wa tshwara bolo tate Motaung senga ka jeno ke shebile matsatsi o setse a 12 re kwala selemo sena ha e ka ba ntho tse jalo ha di a etsahala ha wa tshwara bolo tate Motaung ha o tshware bolo o bitsa attention ya bona ha o tshware taba o tsebe wa ba bitsa di journalist batle ha o na le ntho o e etsang momamedi kakata o lile le mosena kaofela tsamahle mon o fihlela nanong lena le tlisa ba fe jwale re tlotla re kepela motho ke
Motokeng ntate Motang ebe hana le yena o tla tshwara bolo tsatsile. Ebe hana wena tshwereng bolo e re ke sebedise puo ya bolo o tla mo passetsa yona tsatsile le. Ntate Motang ha sa khone o e tshwara o a o lwantsha ha sa khone o e fumana wa o sutumetsa ha sa khone ho ba maotong a hae hona le ntho a tshwanetseng a etse. Hallelujah. Ke ne ke re o senga ka jeno. Maine. Momamedi hlono la fala. Ore o ile wa matha social media. Hlono la fala. Hallelujah. Ore o kile wa robala o lile ke dipelo tsa bona kapa mantswe ya bona. Hlono la fala. Hallelujah. O bane hona le mohlang o kile wa utlwa dintho tse ileng tsa etsa hore le bana ba hao dipelo tsa bona di be bohloko. Hlono la fala. Hallelujah. Re tlo botsa molomo wa Jehova. Ke masa tshwarang bolo seng. Amen. Ha ile siyo. Ntate Motang di tlhaselo ha dio. Momamedi re nka leeto. Hallelujah. Re ke re hlodise batho ba bararo ba ileng ba etsa dintho tse fapaneng. Wa pele ke yena Momamedi bukeng ya bobedi ya Samuel khaolo ke ya bohlano re sheba temana ya 17 le 18 ntate Motang Bibele ya ka le ya hao di seuweng a ile nngwe 273 Momamedi re ho 2 Samuel chapter 5 re bala verse 17 le verse 18 ntate Motang Dafita o ile a tlotswa kgetlo la pele Dafita ena a tata o tlotswa ntatae a mo busetsa meraka re a tlamona. Yes. Jale nako ha e se le teng e fihlile nako ya hore a tshware dileisele temana ya 17 e re ba Filista ha ba utlwa Bafilista ha ba utlwa hore Dafita o tlotsitswe ho ba morena wa Israele ba futua bohle ho ya lwantsha Dafita. Ntate Motang ba Filista ha ba utlwa ntwe ba itsekang ke hore Dafita o tlotsitswe ntwe ntate Motang ha ya ba dula hantle Bibele re ha ba utlwa ha ba bona ba ne ba le siyo moketeng wa tlotso ha ba bona le naka oli ha itswa ntwe ba itsekang ke ena ntate Motang ha ba sobone hore na Dafita o na pereng ha ba sobone droning ya Dafita dulang ho yona empa ha ba utlwa Momamedi na wa tseba nako tse ding batho ba o shepela ntwe ba utlwileng ha ba sobone ba utlwa fela hela nyeo etsa tjena nyeo etsana nyeo rekile hona nyeo sebetsa mona nyeo etsa hona Bibele re ba Filista ha ba utlwa o tsebe tjhaba sena le banna ba diphaka. Hallelujah. Tjhaba sena le banna mona ke mo utswile mo kholi Les CDFM. Aquí molé. le shome le motsolomong a ka moraora le shome maine ha re tsamaya ntate Motang se ke tse diqi di ba hlokise boroko hallelujah di ba hlokise botsitso amen di ba hlokise ho phomola bona Dafita ba Filista ba santsa ba utlwa diqi
ba utlwa di itsa hae ho mo tseba ba mo tseba ntate Motaung ba tseba hore na o kotsi ho loka ba tseba hore letsola ya le kala tshwara le tshikitshane ha khutla tshwere sabole ntate Motaung ba mo tseba Dafita empa bebele ha ba utlwa di itsa ha ba utlwa ntate Motaung ha o ka wa bala temana yenu ya le shumelena le metso robedi ba Filista ba Filista ha ba fihla ntate Motaung ba rasa khohlong ya ba re feime wa tseba le rata lena le o le utlwa mo mamedi rata lena le sana nkutsa ba rasa le kenwe le ke bana bebele re ba rasa tsho jwalo maina ha barasa khohlong ntate Motaung ka baka la tlolo e ditsungo di Dafita ke re ya kenwa ke ba banyane le ba baholo barasa ba etsa le rata Dafita ka ntsa iketlile bomamedi palama ka jeno le nanane lena le re le ba ka ba bua ka baka la ntwe modimo a etsa wena o thole ntate Motaung ha ke qetella mona ke kopa o boso ya pele le kepeng la 712 mo mamedi ha re ntse re qetela mona ba Filista le rata le utlwang ke ka baka la obane Dafita o tlotsitswe ha o utlwa modumo ha o utlwa le rata leo le confirm level ya Dafita le ho yona ke kopa o ska ba wa khatatseha o ska ba hlotse olla ka baka la le rata la bona obane lona le netefatsa hore hona le mo modimo a seng a o sutumeleditse teng hona le mo modimo a seng a o isitse teng ntate Motaung re bukeng ya Daniel ya moruti wa ka re buka ya Daniel kgaolo ke ya botshelela re qala hona temaneng ya pele le khape ke 712 e re Darius Abata o bea mmusong marenana lekgolo le nang le 20 ntate Motaung a diswang ke mahosanna a mararo au Daniele e ne le nngwe ya ona e leng au marenana a tlang ho ikarabela ho ona morena tla seke a senyehelwa ke letho haile Daniel a phakisa a feta mahosana a mang le marenana a mang ai hobane anaena le moya o phahamileng mme morena a hopola ho mmeha hodima mmuso kaofela temana ya bone ke kopa ke dumellwe ke sebedise lentswe lena temperature atmosphere e lokile amen lukile bakeng sa Daniele hobane lebelo leo a holang ka lona bebele re a phakisa feta marenana le mahosana a mang hobane ane a ena le moya o phamile temana ya bone ntate Motaung ya ba mahosana le marenana a batla sebaka sa ho qosa Daniele mosebetsing wa mmuso o a o sebetsang ntate Motaung tswela pele ntate Motaung ba batla sebaka sa hore a qoswe re le ka o thusa momamedi mona hore dintwa tse ding ho bua nnete boholo ba tsona bo netefatsa level ya modimo a o isang ho yona ke netefatsa hore ha o sa le boemong bo lekanang le ba bona hobane jwale ha ba sa khotsofale ho bolela o so le ka hodimonyana ntate Motaung mahosana le marenana a batla sebaka sa mo sa mosebetsing wa hae hobane le baka kilena Daniele o hola ka potlako Daniele o na le talente sa tshwaneng le ya bona Daniele o ne wentho ya hae ya le mong Daniele ha fofe pitch ya tshwanang le ya bona Daniele ke nsuye yang hodimo Daniele ha tshabe moya Daniele ntate Motaung o tseba di fefo di le teng Daniele wa mmona a tsamaya ka tsona kakata
tsamaya ka tsona go na le momamedi ya lileng bekeng ena Hallelujah. go na le momamedi e sale mosamo wa hae ntate Motaung o dula o kolobile ka baka la dikgapa dintho tse batho ba di buileng ho yena o no sa tsebe gore ka jeno lena re tlotla o bolella lebaka la gore ba bue jwalo ke ka baka la bolo ye o e tshwereng ke ka lebaka la ntho Modimo a o tshwarisitseng yona ntate Motaung Yay! ke batla re qetellong o e bone na o etsahetse momamedi ho Dafita bona na o etsahala eng ho Daniel Ba batla sebaka. he batho motho ke Ba batla WhatsApp group yo ba ka o ngolang ba o senya go yona. Ba batla sebaka. ntate Motaung ho na le ntho e ntseng ba e pheya Ba batla sebaka ba se batlela Daniel. Ba rake re fumane sebaka. a ke tsebe yena na o e bone hobane ke taba ya mosebetsi moruti maine tlokwana o shapelwa talente ya hae mosebetsing Daniel. Daniel wa bona Bibele re ba batla sebaka o bolela ba dula mmoho Ba batla sebaka. ba iloa ba ipeha ba ilukisa Hallelujah. ntate Motaung ba batla ba le sekete letsoho la hao le letona Bibele re o tla ba khala ka lebitso la Jehova ntate Motaung re ke ra tshoha bobele ha bo le bonga hobane yena o na le rona le re la hae le se ikokotlelo ke tsona tse re tshedisang etellong re a tseba re o tseba o teka tafole pontsheng ya dira ntate Motaung yena ke rata mona ba batla sebaka Ba batla sebaka. ho na le ntho e buileng ka leonya lenaneo le Bua maine. wa re le ha ba ka ba tsheha le wena Yay maine ba boso se. le ha ba ka ba hlahisa meno le dihaka kaofela Hallelujah. o hlokomele Hallelujah. tshepo ya hao e dule e le ho Modimo ntate Motaung Bibele re ba batla sebaka ba re wa tseba keng re tshwanetse re fumane nako mme ntate Motaung batho bana ba plana bana ba Daniel Ba mo planela then. batho bana ba plana ba le mawa a ba sebedisang le meralo hore re tloetsa jwang wa tseba mo ba ileng ba mo fumana teng le ha ba ile ba hlolwa gaming ya bona ke hore ba leke o sisinya taba ya Modimo wa hae ntate Motaung re qetelle le momamedi re ho yena o tsebe motho ba empa mahlo hao a dule a shebile ka moo Modimo a o isang ka teng Hallelujah. qetellong ntate Motaung ke kopa re ke shebe hopola Daniel yena ke taba ya mosebetsi Dafita ke taba ya position ya Modimo a mo isitseng ho yona Hallelujah. ho na le ho etela E ba hona mo. ya etsang RDP Nya emahanya. Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Mofokeng palama re tsamaye tšhentšha gere. ntate Motaung Hey! wa pele ke itse re bone ne le taba ya level Hallelujah. wa bobedi ke taba ya mosebetsi Wa boraro. yana wa boraro o na le projeke ya RDP Eke? eo nna le wena re tsebang Afrika Borwa ke Reconstruction and Development Program Kakata. dintho di a senyeha hohobe Be. ntate Motaung hohobe ho senyehile ho na le mantswe o qetetseng ka o Yo! wa re o kantorong dintho di a senyeha empa o thusa Hey man. tshwere ofisi yana le matla ro kalaela dintho tsa etsahala Yes. empa mahlo wa shebile o seng Hey! newe di laisala le marapo empa re bona pere ya hao e sa mathe le koteng le tshwanetseng e matholo Sama maine. O etsa tate Motaung yena monna o fapane le bane ba babedi yena assignment e Modimo a mo tshwarisitseng yona ke RDP Hey! o lokisa dintho di be hantle ke batla ho emisa dintho ka tsela e nepahetseng Yes! ntate Motaung re a lenda
re a lenda re a Yeah. tshepe ke makgolo a mane mashome a mabedi a nang le metso e meraro ntate Motaung enwa yena taba ya hae eo Modimo a mo tshwarisitseng yona e fapane hohang le tsabane tse ding le tsabane ntate Motaung tsa bona di ne di bua le ntho e itseng ya hae bua le ntho e itseng 423 Re au 400 and 23 buka ke ya Nehemia 423 ke a ho yona moruti maine ke ho yona hona jwale Nehemia ntate Motaung temana ya pele fela itse Sanballat a utlwa hallelujah hobane re boetse re tsosa lerako maine yeno ntate Motaung mosebetsi wa hae ke reconstruction tsosa lerako Sanballat a utlwa hoba re boetse re tsosa lerako a belaela a halefa haholo mme a soma bajuda ntate Motaung Nehemia assignment ya hae ke ena marako a tshile ntate Motaung dikosene tsa mamati di wele mosebetsi wa hae Nehemia o mmoko o tlotsosa lerako ho lukisa Jerusalema a be hantle marako a senyehile yena a kena hore e re nna ke lukise ke sebetse aha Sanballat I am a Sanballat Yemon Unana o mangwe Nehemia ore ke kene ka mandate mona ke kene ka mandate wa setjhaba ke kene ka mandate kantorong ena mona ha ke a kenywa ka pakama ke kentswe hona le ntho e ke tshwarisitsweng ha mai Sanballat a kwata ntate Motaung a ke tseba hore na moruti maine na o ya kae ntate Motaung ke a tseba hore ha fela Nehemia le teng o tshwanetse be le Sanballat tshasa temana bobedire ya ba o bua pela bana babo ntate Motaung le pela bahlabani ba Samaria are bajuda bano ba fokolang ba etsai heban na ba ha khoboshiane na ba tla hlaba mahlabelo na ba tla phetwa na ba tla phedisa majwe ka wantsha dikubung tseno tsa marolo Haile mo hokshile ntate Motaung yena ke bo Nehemia ha se ya bo Sanballat banna ba tsebang ho ntsha majwe karat o ya le role ba tente ntate Motaung ba re metsi ya rona ikeke ya ba tshena re keke ra phela mo le ntshena re ya Sanballat ya hla kakata Sanballat ha hla wa lwana wa tseka potso ke na motho ke Sanballat yena ntate Motaung o na keke a khona ho kena dieteng tsa Nehemia hobane ha se size ya hae Nehemia yena Modimo o mo tlisitse hore ho ahwe marako Sanballat mo Samaria ha se le mo Juda o lela dintho tse wa senang kabelo ho tsona o lela dintho tse wa selekaneng ho tsona Nehemia yena o selekaneng Sanballat ha yo selekaneng ntate Motaung ntate Motaung Sanballat ke rapela le mosetla Modimo a re tsosetse bo Sanballat a tsosa bo Sanballat o bane re a tseba Sanballat ha le teng Nehemia o teng bua maine ho skaba na ntate Motaung le portfolio ya iketla mo Claudimo ho ya fatshe re hloka tlolo ya tshwanang le e dutseng hodima Nehemia banna le basadi ba ka ba beng re keke ra dula metse le tjena ba Sanballat ploto ba teng hawa etsa tjena ene budget Sanballat ho jwang ha o ka wa support Nehemia kakata bakeng sa hore marako a yene phapanya hao le phapanya Nehemia ho lokile re a tseba le kampong tse pedi mpa bakeng sa setjhaba sena le rako ha le heme ntate Motaung ya pele ndweke tsebang gore nna le wena ntate Motaung hallelujah re tseba Modimo a nang le matla hallelujah
temana ya 15 momamedi re a iqeta temana 15 ba sere temana ya 15 ntate Motaung itse ha dira tsa rona di utlwa go bataba tsa bona di tsejwa ke yona e ntate Motaung ema mo bona ba nahana taba tsa bona ha o di tsebe itse ha bona dira ba tsa nahana rona taba ya bona e tlo fella ho bona empa ne temana yena e bua mantswana itse ha dira tsa rona di utlwa ho bataba tsa bona di tsejwa ke rona ha ona ntho e tlo pateha modimo o tlo tla phatlalatsa eng kapa eng ya bona e ba etsang sephiring e ba ikunutang kae kapa kae ntate Motaung ke kopa ho bua nnete gore nako ha ene le teng ne re tshwanetse re kehle re tibe hona mona Nehemia o bua mantswe yana hore itse ha dira tsa rona di utlwa ho bataba tsa bona di tsejwa ke rona ntate Motaung ba di etsetsa mafifing empa re tla di tseba motshehare hai maina ba di bua di corridor re tla di utlwa maphatlelong hai wa matha man ntate Motaung ba di bua ba le bang ho noa tee ntho re tsebang letsatsi le leng ho ile ha tsoa moferefere kampong ya dira ba hlabana ka marumo bona ba bona bana ba Israele tataisong ya Josaphat ha ba fitla ba thola ntwa e se fedile bona ba lwana empa ho Nehemia ai taba tsa bona tsa tsejwa maine batho ba di buile ha se di hla nna hanka ba ka bua fela ku utlwile wa ska bua ke ha ba yo lona bua wena peiso ya hao ke ha etsa feelwane ere ka ho modimo ntate Motaung na o shebile temana ya 50 modimo wa qhala morero wa bona me bo hlala boela le rako ye mon le mo mosebetsi wa modimo wa qhala merero ya bona ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka re a o tseba re a o tshepa re utlwile letsatsi le leng ye mong ha bina a ro dira tse di botse fela ntate wena modimo wa ntho tse ntle ntate re a o tseba wa re lwanela wa re hlolela momamedi ke ena o bile le moya o neng o mohanela ho ya pele dipuo tsene di sa morobatsi empa naneng lena o utlwile hore ntho tseo kaofela ke confirmation ke netefaletso ya hore letsoho la hao le dutse hodima hae hape o tshwere bolo hobane ho hlatselwa fela sebapadi se tshwereng bolo ntate re thuse re dule ho wena re o tshepe ka lebitso la morena Jesu Kriste amen maine mofokeng e motle ha ke tsebe ke reng ho wena mantswe a matla seo modimo o fileng sona ntate Motaung ha se dule ka nako tsohle ntate Motaung pelong le moyeng wa hao ntate Motaung modimo o etsa ntle la o ya thapelong hona jwale o ya kerekeng o ile o rapela hona jwale phutheo ya hao Ramasedi ha ihlonolofa ntate Motaung ke a amohela hlonolofalo eo ntate wa ka mothemotle lenaneo lena o ka ithekela lona me moruti maine o badile o Samuele wa bobedi verse 5 aya o Daniele wa botshelela mane verse 1 aya ho Nehemia 4 verse 15 me itse ha dira tsa rona di utlwa ho bataba tsa bona di tsejwa ke rona ka o modimo wa qhala morero wa bona mommamedi e motle re ne re botsa modimo ka jeno motho ke ntho e jwang
mme o utlwile ditaba tseo maina di hlalositseng kaofela. Ho na le motho ya tsebang ho sitisa bophelong, ho na le motho ya tsebang ho rere motho e mong bophelong, ho na le motho ya na le mpelo ya hore enwa tshwantse ke moqete ke mmolai. Bona hore na Tafita ka utlwa fela, ho na le motho a ntwa a utlwa fela o sa go lwantshetsa o utlwa fela. O utlwile ditaba tsa hore motho ke phoofolo e jwang. Modimo o etsang lenaneo la makgulong ke lena, mme lenaneo lena ke la hao, o ka ithekela lona. Jwale ke nako ya tshebeletso ya hoseng hona.